Si bo ta desea di manda un transferensia interno entre bo propio kuentanan di banko i portfolio Square Bank, bo por sea habri e menu di transferensia i kis e opshon pa manda un internal transfer òf bo por skohe e opshon pa internal transfer nèt banda di e kuenta riba bo página prinsipal. Ariba e página di internal transfer, skohe e denominashon i e suma ku bo ta desea di transferí. Skohe e kuenta di kual bo ta deseá pa e transferensia sali i pa kua kuenta bo kier pa e transferensia wòrdu hasí. Duna un deskripshon breve di e transferensia. Skohe e fecha riba kual bo kier e transferensia wòrdu ehekutá. Si bo kier programá un transferensia pa pasa periódikamente, skohe e opshon di Recurring Transfer i e kondishonnan pa bo transferensia pasa periódikamente. Bo tin e opshon pa sea manda i na mes momento krea un transferensia nobo òf simplemente manda i konfirmá e transferensia. Una ves bo a manda bo petishon pa un transferensia, lo bo wòrdu dirigí outomátikamente pa e página di aprobashon di transferensia.